nag-give. Sit down. Tarong, sit down. Wow, nice kayo, boy. Ha? Kisa nag-give. Nawala ko yung katulgod. Nawala yung sleepy. Ay, nice kayo, boy. Open. Open na yan. Itarong sa siya. Wow, nayang toy. Thank you ka sa nag-give. Thank you. Thank you ka sa nag-give. Thank you so much. Thank you sa nag-give. Wow.